وجملة آداب المريض. Имам ШагӀранияс рехсолеб буго унтарав чиясул, ай, бусурбабаца цоцаца цоцазе кьезе кколеб хӀакъалдасан кколила, унтарав чи, цинги гьев чиясухъе ваккизе ин, гьев бусурманчи хвараб мехалдалъ, гьев вукъизе, хабатӀе къватӀив вахъизе ин. Гьеб буго бусурбабаца цоцаца цоцазе кьезе кколеб хӀакъ. وجملة آداب المريض, гьанже унтарав чияс гьабизе кколеб адаб щиб бугеб? Масала, нилъ унтанани, кинал адабал нилъер рукӀине кколел? ТӀоцебесеб адаб бугила حسن الصبر. Сабру гьаби берцинаб букӀине кколила. ТӀаде бачӀараб къварилъи, кинаб къварилъи бачӀананиги, авариялде кканиги, гъоркье рехананиги, вагъизе ккани, щиб ккани, ккана цо больницаялде, унтун вуго чи. Валлагь, дун гьадин унтун вуго, дун гьадин вуго, дие гьаб буго, дие доб гӀолеб гьечӀо, гьагъав жаловаться гьавизе лъикӀаб гьечӀо. حسن الصبر. Берцин, алхӀамдулиллагь. ЦӀакъ берцин вуго, Аллагьасе рецц буго, алхӀамдулиллагь. Лъидениги дуца жалобал гӀадамазехун дуца къватӀибе биччаге. Дол жалобал дуца гъуса бицун, гъосу, дуе кумекаб гъуса кӀоларелъул. Дуца бицани щиб, бицичӀони щиб. Цинги дуца инсуда абулеб буго, валлагь, гьадина ккана. Вацасе бицун буго, дудина ккана. Гьудуласе бицун буго, гьадинаса ккана. Бицун, бицун вуго мун. Ну, итог, ахиралде, дос абулеб, дица щибха гьабилеб? Ва гьабизе кӀолесда бициха дуца гъоб. Гьабизе кӀолев Аллагьу гӀазза ва жалла вуго. Аллагьасде гьабе шаква. ГӀарз бахъе дуца жалобал цохӀо Аллагьасде. Лъидениги жалоба рахъизе бегьуларо. Гьанже больницаялде ун, врачаса дур бугеб жо унти бицин, гьеб жо жалоба кколаро. Гьеб жо буго Аллагьасулгун дуца гьабулеб адаб. Нужеца тадававин, амма гӀалайгьиссалату хӀадис буго. Нужеца дару гьабе, Аллагьасул лагъзал. تداووا عباد الله. Ле, гӀадамал, Аллагьасул лагъзал, нужеца унтараб мехалдалъ дару гьабе. Унтарав чи ине ккола. Жиндаго дару гьавал лъалеб, жинцаго гьабила дару. Лъалеб гьечӀунани рокъоб гьабил, лъалев чигун рокъов вукӀина. Гьенибго лъалеб гьечӀони ина больницаялде, тохтурасухъеги ун, дурго бугеб унтиги бицун, гъолда рекъараб дару хӀалтӀизабила. Гьеб жо жалобал кколаро. Жалобал руго, дида унти чӀезе кӀолеб гьечӀо, дун къаси кьизе кӀолеб гьечӀо, дун дов чияс кьабуна, гьебмаха дун гьадин вуго, дун дин, кидаго жаловаться гьавизеха. Пакъирав, мискинав чи гӀарац гьечӀони кидаго жаловаться гьавулев уна бечедав чиясе. Цинги гьанчо гӀарцу цӀар бахъанани, гьанже байбихьула гъос бащдаб сагӀаталъ бицине, жиндаго бихьараб къварилъиги, жиндаго бугеб налъиги, гьебмаха лъимал-хъизан хьихьизе гъосухъа бажарунтӀиги, гьадинаб бицунев уна гъо. Лъиданиги бицин лъикӀаб гьечӀо, диналъул вацал. ГӀаскӀу диналъул вацасухъе ун налъи босе бегьула, дие гьадан къваригӀун буго. Всё, тӀокӀаб щиб гъосда абил дуца? Кьуна кьере гъос, кьечӀун цогидасухъе ине бегьила. А гъосда жалобацун дур бугеб состояние гъосда бицин лъикӀаб гьечӀо. Дуца гьеб жо бице цохӀо Аллагьу гӀазза ва жаллас. Гьеб Аллагьасде гурунани жалобаца гьавунгутӀи, гьеб жо буго حسن الصبر. Сабру гьаби берцинаб букӀин. АлхӀамдулиллагь, кидаго цӀакъ лъикӀаб букӀуна бусатӀ вугев чи, цинги Аллагьасе рецц гьабулев вукӀин. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, алхӀамдулиллагь. Гьадинги гьаб дагьаб бихьана дида, гӀемерав вукӀана дун, гьатӀаса цӀикӀкӀун къварилъи бихьизе мустахӀикъав чи вукӀана дун. Гьадинги Аллагьас цӀунана, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго. Цинги гьале гьадин Аллагьасе рецц гьабиялда вукӀине ккола чи. Гьеб буго тӀоцебесеб адаб. КӀиабилеб адаб, وقلة الشكوى, гьелеха. Лъеца дасал цебехъ бицун ана, шаква, гӀарз дагьаби. Вообще сабру, берцинаб сабру буго, вообще дуца гӀарз бахъунгутӀи лъидениги. Гьанже бахъулеб бугунани, кӀолеб гьечӀо бахъичӀого. Гьанже чӀезе кӀолеб киналго чи цо даражалъ вукӀунарелъул сабру гьабизе кӀолеб. Гьанже бахъичӀого гӀолареб батани, жаловаться гьавичӀого бажарулеб гьечӀунани, дагьабе гъо, дагьа-макъа, бакка-бахъи гьабун те. Гъов дандияв, нил мун гӀемерав, гъосагъо жаловаться гьавелъул, дов дутӀа гурхӀулар, дос щиб абил дуй? وقلة الشكوى, шаква, гӀадамазе шаква дагьаби. Лъабабилеб, والضجر. Дажар буго рахӀатхун лъугьин. Цинги цо эмоциях вукӀинха чи. Цинги чӀезе кӀоларуго дагӀбадун, гьанже унтараб мехалда врачалде ахӀтӀун, гӀаскӀуй хъизаналде ахӀтӀун, цо дару кьейин арма гъоб дару босагӀин чӀезе кӀоларуго, лъималде дагӀбадун, ручӀде дагӀбадун, цинги гъоб паниковать гьавиха. Паника гьабизе бегьулар унтарав чияс. ГӀемерисел нилъер, Аллагьас мунагьал чуреги, нилъер дол ковидалъ хваралщинал гӀадамал, гӀемерисел чи хвана гьагъал паника гьабиялъ. РахӀатхун лъугьун, имаха укол гьабизе, укол гьабун, гъоб гьабун лъугӀарма жиги гьабизегӀан чӀоларуго, жиги тӀалаб гьабун, гьахъадин цоял цолда хадур лъугьун, нижехъа гукӀан гьенив мунагьал чурев, 15 процент гурунани гьагъаб ковидалъул букӀинчӀев, цинги поражение букӀинчӀев чиха. Гьев чи хвана гьагъаб паниковать гьавун. ХӀалакун, цидахун, агъадин, врачалде ахӀтӀун, гьебмаха, почти 100-ялде бахунеб, 90 эхеде поражение букӀарав чи жакъаги чӀаго вуго, нижехъа чи вуго гьевги. 15-гун букӀинчӀо гъов хвана. Ас абулеб буго, кинабго Аллагьас тӀамун тун букӀана. АлхӀамдулиллагь, ккараб ккун хвани хун вукӀин, хвечӀо хвечӀо вукӀинан. Гьале гьагъадин цо гӀодовиччан вукӀин кколаго. Дажар, дажар гьагъаб паника буго, паниковать гьавизе бегьулаб. Дов врачас щиб гьабилеб? Дов медсестралъ дуе щиб гьабилеб? Дуда гӀаскӀуги хъизаналъ дуе щиб гьабилеб? Цинги тӀаде жо байиле жинтӀе, дару кьеле, гьанжеги кьеле дару, кьун вуго гъолъ дуе дару, гьанжеги ахӀтӀел мугъутӀе, гъолъ щиб гьабилеб? Как будто гъолъ мун унтизабураб бугищинаб унти, гъолъ дутӀи тӀаде бегизабурин гьанже бабихьула, гӀемер мун къварилъиялъ дуй кумек гьабулей чӀужу, гьебмахадалъ, ахираде загьру закъум чагин дуйнек аму дару дуй кьезегӀан, гъой гъолъу рахӀат хвезабизе бегьуларо. Цо чӀужуялъ абуна дида, жиндир рукӀани бетӀергьанчи гӀумруялъ кутакалсан жиндир къварилъи гьабурав чи, захӀмалъи гьабурав чиха. Цинги гӀадамацаги кьабулаанила гъос жи, рокъойги кьабулаанила, кидаго гьекъон кванагъадин, дов коммунист заманалдаха. Гьанже гъойги гӀезан херлъуниг гъой чӀужу. Гьанже гьагъадинеги заманаялъ лъугьанила гъов, гъоб гьитӀинаб кинитӀа бищун букӀараб лъималде гъоб бахъун, цинги гъоб кин гьадин теркӀезабунха, гъоб лъималъе зарал гьабизин амуха. Гьанже гъутӀа хӀинкъарай жи, гьас бокьараб мах жи кьижараб мехалда гьаб лъимер гъанкъизе бегьулин, гъодина гъутӀаги хӀинкъун гьаб бачун гьагъаб лъимергун, ва гъоркье нилъер лъала магӀарулазул букӀуна, второй этаж гӀадамазе, первый этаж хӀайваназе букӀуна, бокьараб букӀуна гьаб магӀарухъ. Ва бокьойги ун, бокьоб жаниб бугеб росунин абула гӀакдай хер балеб бакӀ гьадинаб цӀулал букӀуна, чӀицабур бакӀ букӀуна. Гьагъаб росной жаниб сордо ругьанила, жинца гьагъа ясги ячун, амма дида ясаде ясиго гъолъулгъо гьабсагӀа. Гьагъа гьитӀинаб мехаха, гьагъаги ячун, гьагъаб сордо ругьанила жинца. Гьанже гъоб цӀакъго хӀал бергьараб меха алъ дугӀа гьамуго, БетӀергьан Аллагьин гӀакъул босегин гьав жиндир бетӀергьанчиясасина. Гьанже гъолъ абуна, гъоб гӀакъул гъосул босун буго гъоб, гӀакъул босичӀо гъудинго лъикӀав вукӀана жинди, гӀакъул босараб 12 соналъ гьав гӀанта бетӀергьанчи хьихьизе тӀамунила Аллагьас жи. Гьанже балагьеха, гъосул буго гьагъадин къварилъи гъоб хӀехьечӀо гъолъ. Эб кӀолеб гьечӀищ дуда хӀехьезе? КӀолеб гьечӀо. БатичӀо ма гьабаги босин кьун гъосе Аллагьас гъосе. Кин кӀанцӀиде гъой? Гьеб меха жанив тӀамун маххун нуцӀаги лъун, гьад нуцӀила жанив гьадав вукӀунаан доб, кодоса чед нахъе босичӀунани гӀорцӀи лъалароан, гьагъадин полностью нуцӀа тӀой лъаларо. КъватӀивчазе бегьуларев, 12 сон гьагъав унтар бетӀергьанчи хьихьайинаб. Гьеб хун хов, ос гьачӀун. Гьале гьагъадин букӀунин лъота. Цо жо, ялде сабру гьачӀев чи, жиго Аллагьас кӀудиял тӀамула. Гъудинго букӀун гъов, цо хӀалтӀиялда вукӀун недовольный гъов, цо маршрутник вукӀун гъов. Цинги гьабила, добила, гьал гӀадамал жойила, хира гьабулин умцимас бабихьулъ тола гъов, уна цоги гъов жолтӀе, гъоб вообще го хвараб батул дусул, гьаб бажарул гьечӀин ам вачӀун гъов цогидалтӀе стройка тӀубала, стройка вообще лъазеги лъаларо гъуса, щиб гьабила гъос? Ва гъов цо бакӀалда, цоццуго тӀинкӀулеб, тӀинкӀуллъида гьалда жаниб, стакан жаниб букӀун гъов. Аллагьум доб Ибну ГӀатӀаилла Сакандарис абулеб буго, Аллагьас дуе цогидаб бакӀалда хӀалтӀи хӀадур гьабураб мехалъ, гьаб мун вугеб хӀалтӀи гьагъаб жан цо дур данде ккей гьечӀолъи лъугьунила. Мунго лъугьунгейила хӀалтӀи хисизе. Мун дурго ишалда вукӀина, вачӀан директор, директорас абулеб буго, ва мун нахъе рехе чӀужу кколеб гьечӀила. Мун гьанже ине кколев гьаниса нахъе. Гьев ващав дун нахъе рехун, дица щиб гьабураб? ГьечӀила щибниги дур жо, мун ине кколила гьаниса нахъе. Значит, гъов чиясе киб хӀалтӀи Аллагьас хӀадур гьабун буго, цогидабалда хӀалтӀи хӀадур гьабун буго. Гури гъосда гьардезе гьардин дун тейин абизе кколаро. Хорошо, баркала дуйги диги, саламиниги абун, нахъ вилълъине ккола, гьеб мехалъ балагь цо мас цоги балда ватула Аллагьас гъосие хӀалтӀи хӀадур гьабун. Гьагъадин Аллагьас жинцаго нилъер буго хӀалтӀусан нахъе ритӀизегӀанги, Аллагьас цогидаб балда гъоб хӀадурун, гъоб гьабизегӀан, нилъго лъугьине бегьуларо. Дин нахъе ине бокьун бугин, гьеб мехалъ гӀарза хъван, дубе кагътал хъван, дов витӀун, гьав витӀун, бокьун чӀел чӀалгӀун бугин абун. Гьеб жал руго нилъецаго гьабулеб жо. Нилъецаго гьабулеб жо гьеб жо буго нафс. Нафс буго кидаго нилъеда данде букӀунеб жо. Цониги сахаб жо нилъеда гъорлъ малъуларо. Цониги жо. ГӀибадат гьабулеб бакӀалда гьаб гӀибадат гьабизе кколаро, рияалда жанир рачуна нилъ. ХӀарамаб жо гьабулебги, жиги-жиги хӀарамаб жо гьабизеги тӀамула. ХӀурхъи гъорлъе букӀунарелъул, гьелъие мах нафсалъ гӀереккизе бегьуларо. Гьелъ тӀаде гъудин къварилъи бачӀараб мехалдалъ цо дагьаб сабру букӀине ккола. Цоги чияс ячун йиго цоги чӀужу. Гьанже гьасда ятун йиго гьай чӀужу. Гьанже кӀалъайцин кӀалъаларе. Гуро, гӀемерал кӀалъал йикӀун гьасул тӀоцебе чӀужу. Яре, мун дуда гьикъичӀеб жо бицунге. Аб бицараб, гьаниб бихьараб рагӀун, дуба бицараб рехсон гьагъадин, гӀодор чӀарщинахъе бетӀерахъ тазар букӀуна бетӀергьанчиясул гӀемерал гаргадун. Гьанже цо гъос бицун, цо алъ бицун, олда абураб жо ургьиб-унгьиб чӀинаг абун, гьайги ятӀалъун цоги чӀужу ячун лъикӀин абун, цӀарги тӀамун, ятӀалъун ячун ас цогида чӀужу. Цогида чӀужу ячараб мехалдалъ, вообще кӀалъаларе ккола гъусе гъой. Гьеб ккараб жо буго гьеб. Вообще кӀалъаларе ккола. Гьеб меха гъой вообще-го кӀалъалар, нахъе йитӀула гъос, Аллагьас рецц бугин, дойго гӀаги лъикӀин абун цӀидас доцеги вукӀа рекъезавула гъос. Гьединаб жоги букӀуна. Гъобни гъосул талихӀ бочӀун батила гъоц гьекӀар цогидас инчӀого йикӀун. А цогидас унатун йикӀар щиб гьез букӀараб меха? Гьагъадин мун росабазулги ва чӀужуялъулги чӀезе кӀоларо бетӀергьанчи. Гурила цӀар тӀамизе кколила, гурила цӀар тӀамизе кколин абула, тӀамун бетӀергьанчияс цӀар. Гьанже уна цоги чиясухъе, имма дов ватул, вообще-го пахьи къосар ватул дов. Гьебмаха гьанже гъов дусаса ятӀалъизе кӀоларуго, гъо бетӀергьанчиясда абизе кӀоларуго, гьале гьадинаб жо хӀала. Гьебмаха. Гъов цо чӀужуялъ абуна, кӀуди чӀужу йиго, 50 эхед араб чӀужу йиго. Жиндир бетӀергьанчияс кутакалсан жиндихун уважениялда вукӀунаанила гъов, жий йокьулаанила гъусе. Жинди гъов кьолароанила вообще-го. Вихьизе кьолароанила гъов, гьагъадин милат гьабулароанилаха. Гьанже гъусасан гьал ратӀалъун руго гьал. Гьал ратӀалъараб мехалдалъ, гьанже гьай уни цогидасе. Гъол гӀаксалда ккун вуго гъол. Гъол рос-лъади кӀиабилха. Гъов цеве вукӀанаха рос, чӀужуялда хадув холев вукӀун вуго гъов. Гъозул мацӀалда бицананиха. Гьанже ккун вуго кӀиабилев, ай, кӀиабилев росасда хадув холев вуго. Гъов росас алъул милатин гьабулеб гьечӀо. Гьебмаха абулеб гъолъ, гъобила Аллагьас жиндин наказание кьунил ав кӀиабилев рос, дуца довасул къимат гьабичӀин, гьанже гьарадина кьилиница дуйнагал. Гьелъухъего ругел руччабазда гӀеги гьабун, Аллагьасе рецц, алхӀамдулиллагьин, хвезегӀан дурго чӀужуялъе дугӀа-алхӀамги цӀалун, берцун чӀезе ккола. Ккола, Жамил? ГьечӀунани, херлъараб мехалдалъ гъов руччабиги щоларо, гьебмаха цинги. ЦӀикӀкӀун рачун тезе? Цо цӀикӀкӀаса чи данде ккана дида. Цо-цо махсари хутӀи бигьунгутӀи букӀунаро, алъул сагӀатан фасагӀин абун буго. Цо лъи бугониги пайда щвезеги бегьула гъоб. Довасан кизутаз вачӀун мехалда цӀияб цӀикӀкӀа батана цо херав чи, гъос галасав тавуна. Цо чамалисан цеве. Гьанже 74-гӀан букӀун батиларо, цо 70 эхеде лет арав чи вукӀана гъов. Гьанже гӀодов чӀана гьав, дица абуна, мун къаси заманазда кӀудияв чи, имаха, мун кив ин вугев? Валлагьила жо, ин вугилан Махачкалда рокъов ин вугила жо. Мун анив кив хвасун вукӀарав? Жинда абунила ани, цо чӀужу гӀадан йигин, асул чӀужу хун йиго асулха. Гьанже гъо ячинин абун, дуве щун вукӀан, щибха ккарабин абуна, жо ккичӀин абуна ас. Жиндихъе гӀемераб предлагать гьарулел ругила, гъоз тӀалаб гьабулеб бугила гӀезегӀан жоха. Гьанже гӀарац кьен абулеб бугила гъоз. Херав чиясе сундухъа гъосе ячӀине, гӀолохъан гӀадав чӀужу, гъос минаги тӀад хъвачӀунани, гъолъе цо машинаги кьечӀунани, квартираги босичӀунани, гъо херав чиясе гурхӀунищ гъосе гъо ячӀине? Цинги гьанже дица абулеб аса, я вацин амна, идин ккелароангойин амна дуй, гъоб жиндир заманада гӀолохъан мацу ункъо ячун йикӀаранани. Ну, гьанже гъотӀоци хварма кӀиабилелъухъ инаанин мун. КӀиабилелъухъ хварма лъабабилелъухъ инаанин. Лъабабилелъухъ хварма ункъабилелъухъ ккун, эмах гӀаг мунго хвелаан хенав. Гьанже тӀасан гьанив щвезегӀан махсаро хвечӀал цо вигьавичизавун, цо настроение гьечӀого вукӀана гъо ккуккун хадуве йигин, аса бицадахъги батичӀого, цинги махсаро хвечӀалда рилълъана гьанир. Имаха Шамилис абун заранее рачун тун вугунани, нагагь гъо хванан ананиги, имаха хӀадур вукӀинарищ гъол. Аллагьас ругезда баракат лъеги, бищун лъикӀаб буго, ругезда баракат лъеги, Аллагьас. Хадуб унтарасул, тӀагу нилъер темалдасан дурехун ине бегьиларо. Унтарас жинцаго гьабизе ккол адабалдаса бугила, ункъабил адаб, والفزع إلى الدعاء. Унтаралдаса байбихьун, хехун гьагъав чи вуссине ккола, гӀедегӀин гьабизе ккола дугӀа гьабиялде. Аллагьасда гьардеялде вуссине кколаго. Аллагьасда гьардеялде. Кидаго гьаре, БетӀергьан Аллагь, дуца гьаб унти дуца дие кьурабго, дуца кьураб гӀадин нахъе босе, БетӀергьан Аллагь. ادعوني أستجب لكم. Нужеца дида гьаре, дица жаваб гьабила. Хадубги щуабила адаб, والتوكل بعد الدعاء على خالق الدواء. Гьанже гьагъаб дугӀа гьабун хадуб, таваккал тӀамила дару бижарав БетӀергьан Аллагьасде. Хадуб даруги хӀалтӀизабила. БичӀчӀарагури. Оши къокъ гьамрухъе тӀоцебсе иргалда берцинго сабуралда чӀела. АхӀи-хӀур гьабичӀого, цинги сабуралда чӀела, алхӀамдулиллагь, Аллагьас хъвараб буго, قدر الله وما شاء فعل, Аллагьас гьадин хъван букӀун буго, Аллагь жинди бокьараб гьаб жоги гьабуна. Цинги, اللهم أجرني في مصيبتي, я БетӀергьан, гьал тӀад бачӀараб, дид тӀад бачӀараб къварилъиялъе дуца дие кириги хъвай, واخلف لي خيرا منها, гьелъул бакӀалда дуца дие жеги лъикӀлъиги кье. Гьаб унтиялъ жеги лъикӀ дуца дун сахги гьаве, цӀиги гьаве, дир мунагьалги чуре. Гьагъаб гьавила цо. КӀиабилеб, гӀадамазухъун гӀарз бахъиларо, гӀеллеккун чӀела. ЦохӀо Аллагьасгун гӀарз бахъиларо. Бахъулеб бугунани, гъобги цо дагьаб цӀакъ кӀванагӀан дагьабила, цӀакъго хӀалккун, цинги унти бергьармах гурунани, цо ракӀ чочун хабар бицинаро цогидал дур унтиялъул бицун. Гьеб. Гьелда хадуб паниковатьги гьавиларо. Дур унти сабаблъун дуда гӀаскӀов вугев чи, гъо кинабго унтизариларо дуца гъол. Мун унтун гӀечӀого дуца чӀужуги унтизаре, лъималги унтизаре, гӀаскӀовщинаб гьудулги унтизабе, бугищинаб дур унти гъуцӀа тӀад бегизабуги гъоб. Дуца гьечӀелъун чӀезе ккола, кигӀан квешго мун унтун ватаниги, дуца щибниги гьечӀо чӀел букӀин ккола. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц. Жанисан гьагъадин унти бергьун бугониги, къватӀиса гьумер гьимараб кье къватӀир ругел чагӀазе. Щегун духъ балагьараб мехалдалъги гъузулги рахӀат хвечӀого букӀине. Хадуб, гьеб гьабун хадусан, цинги лъица унти нахъе босулев щив вугев? Аллагьу гӀазза ва жалла вуго. ДугӀа гьабила, дугӀаялда хадуб, Аллагьасе таваккалги тӀамун, гьебмаха байбихьила щиб гьабизе? Дару гьабизе. Нилъеца щиб гьабулеб? Нилъ хехабун рекеротин дару гьабизе. Цинги байбихьула дагӀбадизе, гьебмаха гьадин байбихьула паниковать гьарула, ахиралдагун дугӀа нилъеда ракӀалъуларо. На. Аллагьас баракат лъеги нилъеда, Аллагьас унтиялъеги цӀунаги. Хадубги абулеб буго, гьебго бусурбабаца цоцазда цоцазе кьезе кколеб адабалдаса бугила, أن يشيع جنائزهم. Жаназа чи хвараб мехалдалъ, гьал хварал чагӀи рукъизе хабатӀе ин. Хварал чагӀи рукъизе хабатӀе ин. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: من اتبع جنازة مسلم إيمانا واحتسابا وكان معه حتى يصلى عليها ويفرغ من دفنها فإنه يرجع من الأجر بقيراطين، كل قيراط مثل أحد. ومن صلى عليها ثم رجع قبل أن تدفن فإنه يرجع بقيراط واحد. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив вугонаниги бусурманчиясул, бусурманчи хвараб меха, гьесул жаназа букъизин абун, жив къватӀив вахъарав дуе хабатӀе. КъватӀив вахъун, къватӀив вахъараб мехалдалъ, цин дуе хабатӀе лъела цин гъуса жаназа какги барав. Бокьани нухтӀа хабатӀа бай гъо, бокьани мажгиталда бай, рес буго балеб бакӀалда. Гьагъав жаназа какги жинца барав. Цин гьеб бан хадусан гьевги вачун хабатӀе вукъизеги арав. гьев вукӀо лъугӀизегӀан. Гьеб мехалъ жибго нахъ тӀадвуссарав гьев чиясе къиратӀайни абу, кӀиго къиратӀ кириялъул кьезе бугила, щвезе бугила. Цо-цо къиратӀги бугеб, УхӀуд мегӀералъ ругӀанаб бакӀлъи жинда бугеб. Ай, нилъеца хӀежалде арав чияс, Аллагьас киназго хӀежги гӀумраги Аллагьас насиб гьабеги, хӀежалде арав чияс бихьула УхӀуд мегӀер. Гъазват УхӀуд, кӀиабилеб гъазават авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул букӀараб, гьеб УхӀуд мегӀер букӀу дияб мегӀер буго гьеб, гьебмаха, авараг жиндир хӀакъалъулъ саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абураб: «УхӀудун жабалун, цинги юхӀиббуна ва нухӀиббугьу». Гьаб УхӀуд буго мегӀер, нилъги рокьулеб, нилъееги рокьулеб. Гьеб мегӀералда тӀад чан бакӀлъи батаниги, гьеб бакӀлъиялъул гьанже весха, гьеб кири гьадаб бакӀлъиялдаги сверизе гьабунани, гьедигӀан гӀемераб кири кьезе буго, хварав чияс хал жаназа какги банани, гьевги вукъизе арав чияс. Гьанже гьанив хадув гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, гъов вукъизе, гъов как базе инчӀунани, жаназа как бачӀунани, гъусе цогун щиларо. Масала, жаназа как бана, вукъизе инчӀого, ва цохӀо УхӀуд мегӀералъан кири щвана. Вукъизе ана гъо, жаназа гъос как бачӀо, гьеб мехалъ цо кири щвелаха, цо УхӀуд мегӀералъ кири щвелаха. Амма кӀиябго гьабунани, кӀиго батӀи-батӀи гьагъадин УхӀуд мегӀералъан кири щвала. Гьелъ Ибн ГӀаббас яги Ибн МасгӀуд, гьезул цояс абулеб буго, гъов унев вукӀуна жаназалъул как базе. Жаназа как бараб мехалъ тӀадвуссун вукӀуна, гъове хабатӀе вукъизе дове БакъигӀалде унев вукӀунаро гъовха. Гьеб мехалъ гьалаб хӀадис рагӀараб мехалда гъос абула, ва кигӀан гӀемерабилаха жиндихъа борчӀараб УхӀуд мегӀерагӀанаб кираби. Ай, гъоб хӀадис гъосухъе щун букӀараб анани, гъо кинаб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абурщинаб хӀадиса цо киназухъе гъос щуларелъул. Цоясда рагӀу, цоясда рагӀичӀого букӀуна гъоб. Цояс сапаралда араб мехалдалъ, кӀиго-лъабго сона сапаралда вугев дов асхӀабасухъе, кӀиго-лъабго сон авараг гӀалайгьиссалату вассаламас аскӀов вугев асхӀабасда гӀадал хӀадисал дуца лъазе гьечӀелъул гъол. Гьалагъадинан цоясухъ ругел цогидасухъе гьечӀого, гьалагъадинан рукӀа ругол, бикь-бикьун рукӀана аварагас гӀалайгьиссалату вассалам хӀадисал. Гьанже асухъе щвечӀого гъоб хӀадис, доб как бан хадуги букъизе, жаназа букъизе аниги, гъодинабго УхӀуд мегӀералъан кири бугин абураб, гьеб мехалъ гъос щвараб гъос ан буго ракӀги бакъван, гъолда гьалда ракӀги бухӀун, валлагь, жинда лъалеб букӀараб жо инаанха, кигӀан гӀемераб жиндихъа гьеб УхӀуд мегӀералъан кираби жинда рорчӀун ккараб. Гьединал кутакасан хӀаракат бахъизе ккола гьеб букъизе ин. Гьанже гьалдалъун дие абизе щиб бокьилеб, нилъерго диналъул вацаздехун, гӀемерисезул гӀадат буго дуре зигараялъе хабатӀе рачӀунел. Вукъизеги инчӀого, жаназа как базеги инчӀого, чӀола рокъор ан, дове къайиса инарищилаха, ункъоялда бугила дуба, гъусул рокъоб тагӀзият бугила, гъусул милад гъуве инарищин абун. Гьединаги бегьила, гьебги суннатаб жо буго. Ну, жеги хирияб буго, дуе гьагъал кираби щулароха. Дуца дусухъе аралъул, дусул кверги бачараб, дусде тӀад бачӀараб къварилъи гӀахьал гьабиялъул кири щвезе буго дуе. Дусул рекӀелъ дуца рохел бачӀизабун, дусде тӀад бачӀараб къварилъи гӀахьаллъи гьабун, гьагъаб дусе щвараб кири дуйги щвела. Амма гьаб УхӀуд мегӀералъул гӀадаб кири дуй щулароха. Гъов щвезе кканани, бугелъул бугебги тун, рес бугетӀаса нахъе. Масала, цо букӀуна агьамаб жо цӀикӀкӀун кӀвар бугеб, гьабги тун дове ин рес гьечӀеб. Гьединаб жо гьечӀетӀаса нахъе. Цо гӀисин-микъинаб хӀалтӀиялда гӀодов чӀун годекӀани, дове гьанихъ рокъов вега вахъун вугев чи, чи хун вугина рагӀараго, гьагъаб сахӀ къватӀив вахъа, гьадаса жаназа какги базе, жаназа как бан хадуб довго вукъизе ине. Цинги дуда лъалезухъа, лъаларезухъа, гьаниб лъалев лъаларин абулеб гьечӀоха. Лъалев росулъе чиясул гьудул-гьалмагъзул гӀаги гъодин рагӀани араб лъикӀаб буго. Гьеб мехалдалъ, ну, гӀемерисел чӀолаха, рогь радал ине, метерасул радал инила гъоб дугӀа гьабулеб мехалдалъ хабатӀе, яги гъусул рокъор инила, жин гьагъадин гӀемерисел гьедин чӀола. ЧӀечӀого гьадинан араб лъикӀаб буго. Цо кӀиаб иргалдаги дидаго гӀемераб бихьараб буго гъоб, гӀемерисел росабалъ, хӀатта гьав хварав чиясул жиндирго цересел гӀадамалцин унаро мажгиталда жаниб как базе, дора къватӀир чӀола, хасго гӀолохъанаб гӀел. ЖамагӀат ине букӀун мажгиталда жаниб, херал чагӀазда дусул инсудасан, дусул вацалдасан жаназа как балеб букӀуна. Гьав живго эмен хварав, вац хварав чи дова къватӀив чӀун вукӀун гӀолохъабазда гаргадила. Жинда лъаларила жаназа как базе. Ва щавда лъаларо, дуе жанан лъалагури гъоб. Инсудаги дуца жаназа как бачӀуни, вацасдаги бачӀунани, имаха, яцалдаги бачӀунани, лъида базегӀанха мун чӀун вугев? Дуцаго балеб гӀадат букӀунаругури. Лъазабизе кколаха гъов, гъосявги имамас малъула гуро, гъос абула, гьанже жаназа как бала, нилъеца жаназа как букӀун ункъо Аллагьу акбар аби, гьебмехалъ ният гьабила, дица ният гьабуна паризаяб жаназа как базе гьалав пуланав чиясасан, ГӀали теха, гьав ГӀалидасан имамлъунин абула имамас. А нахъа вугес абилаха, дица ният гьабуна паризаяб жаназа как базе ГӀалидасан имамасан нахъ. Халас, Аллагьу акбар. ТӀоцебе Аллагьу акбар абун лъугӀараб мехалдалъ, алхӀам цӀалула кинацаго. АгӀузуги бахъун, алхӀам цӀалула. Важжагьту цӀалуларо. Сразу Аллагьу акбарда хадуб, «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин», алхӀам цӀалила. Гъоб алхӀам цӀалун лъугӀараб мехалъ имамас кӀиабизе Аллагьу акбарин абула. Гьебмехалъ авараг гӀалайгьиссалату вассаламас салават битӀилаха. Бокьараб салават битӀе. «Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммад ва гӀала али саййидина МухӀаммад ва саллим» аби. «Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллим» аби. БатӀалъи гьечӀо. Лъалеб бугонани, салатул Ибрагьимиятин абулаха, кама саллайта буго. Гьаб кама саллайта цӀалила. КӀиго, лъабабил Аллагьу акбар абун мехалъ, дугӀа буго халатаб. Цо дагьаб лъалеб гьечӀунани, бихьинчи гъов вугунан дуца абила: «Аллагьумма гъфир лагьу вархӀамгьу». Гьагъадин повторять гьабулев вукӀина мун имамас ункъабил Аллагьу акбар абизегӀан. «Аллагьумма гъфир лагьу вархӀамгьу, Аллагьумма гъфир лагьу вархӀамгьу» абулев вукӀина мун. Гьебмехалъ имамас ункъабил Аллагьу акбар абизе. Ункъабил Аллагьу акбар абураб мехалъ, гьебмехалъги буго дугӀа. Лъалеб гьечӀунани абила: «Аллагьумма гъфир лагьу вархӀамгьу», гьагъабго жо абила. Имамас салам кьезегӀан. Цинги чӀужугӀадан йигони: «Аллагьумма гъфир лагьайин» абила, гьа абила, гьу абиларо. «Аллагьумма гъфир лагьа вархӀамгьа», гьагъадин повторять гьабила. КӀудияб захӀмат гьечӀо гури. Гьеб как бан дуца дов УхӀудалъ мегӀер гӀанаб кири щвезе буго дуй. Цинги гьединлъидал гъоб кириги щвел тӀахъан, жаназа как базе армал дура къватӀир инчӀого, какичун гьечӀин абун чӀечӀого, лъаларин абун чӀечӀого, жакъа къоялъ гӀадин гьеб лъазеги пигьаяб, хинлъиги бугеб, ресги бугеб заман я бачӀина, диналъул вацал, нилъеда тӀаде, я бачӀинаро. ТӀокӀаги кин Аллагьас нилъ хьихьизе кколел? ТӀокӀаги гӀедегӀараб жо заман нилъее кин Аллагьас кьезе кколеб? Щивав чиясан самолеталъ хутӀун нилъехъе щвезе, вертолеталъ хутӀун, хутӀарабщинаб, гӀедегӀарабщинаб машина нилъехъе гьечӀищ? Поездалги нилъехъ руго, машинабиги нилъехъ руго, цинги тӀагъу бечедал чагӀазухъ самолеталги вертолеталги изухъ руго. ТӀокӀаги кин букӀине кколеб жо? Цинги гъоб эхеде борханагӀан, хадуб нахъе-нахъе бачӀунеб букӀун гъоб. Гьаб хӀалда букӀунаро гьаб дунял. Гьаб хӀалда эхеде баханагӀан, гьагъа нахъе-нахъе, нахъе-нахъе бачӀун гьебмаха, кинабги жоги гьечӀеб, гьебмаха токги гьечӀеб, гъобги гьечӀеб, рагъалги ругел, гьебмаха ла илагьа иллаллагьин абичи, абизеги абулареб, Аллагьин абизеги лъалар, Аллагьин абураб цӀар вагӀщего кӀочон тараб, гьединаб заман бачӀине буго. Нилъер Дагъистаналъеги, гьаб дуниялалъеги бачӀине киса-кибе. Гьезда тӀад хвезе буго гьаб гӀадам, дуниялги хвезе буго. Жеги гъодинав чи гьечӀелъул рес буго нилъее, гьебмехалъ нилъеца цӀаларабги гьабурабги лъикӀаб буго. Дуда лъай, дуца гьабураб гуреб жо дуда батизе гьечӀо. Дуца гьабичӀо дуда батуларо. Дуца бекьараб жо батизе дур хуриб. Дуца бекьараб жо. БекьичӀони роккола тун батила дуда гъоб, бекьани, бекьараб жо бижун батила дуда гъоб. Гьединлъидал лъидеринги надеясаги гьавугев, гьадасул шафагӀат щвелин, довасул баракат щвелин, гьасул кири букӀинайщинин абун. Иншаллагь, букӀина. БукӀина. Ну, Аллагьас дусей ихтияр кьунани дуе кумек гьабизе. КьечӀого тан дусей дуе кумек гьабизе, дусей ихтияр кьезе Аллагьасда тӀадаб жойищ буго? ГӀумар асхӀабас абун, радияллагьу гӀангьу, жинца довго алжаналъул рохел бицарав, дуниялалдаго рохел бицарав асхӀаб вугонаниги дос абун буго, жиндир цо хӀетӀе алжаналдаги букӀун, цогида хӀетӀе жеги къватӀиб бугонани, жеги жив боржун вукӀунар, жив унгого, на самом деле жив алжаналъул агьлу вугин абун, кӀиябго хӀетӀе дуба чӀезегӀан. Гьедин хӀинкъи буго жо буго. БукӀуна шафагӀат. Шагьидзабазулги, гӀалимзабазулги, гӀилму гӀамрукъар гӀалимзабазулги, гьединго авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул аварагзабазулги, хасго нилъер аварагасулги букӀине буго. Ну, дуй щвезе бугеб гьеб буго вопрос. Дуй щолареб гӀамал гьабун, нагагь Аллагьас къосун мун хвана, щиб дуца гьабилеб? Цин гьединлъидал нилъецаго нилъеего хӀадурлъабизе ккола. Гьелъ абун авараг гӀалайгьиссалату вассалам жиндирго яс ПатӀиматида, гьединго жиндирго ункъгӀал Сафиятида: «Йо, Сафият, дир ункъгӀал эбел, дуца дурго нафс бичун босе Аллагьасухъа, дида дуе гьабизе жо кӀоларо метер къиямасеб къоялъ. Йо, ФатӀимат бинта МухӀаммад, МухӀаммадил яс ФатӀимат», жиндирго ясалде хитӀаб гьабун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагас абун буго: «Дуцаги гӀамал гьабе, дуйги дида гьабизе жо кӀоларо». Гьелъул магӀна щибин абун бугеб? Цоги хӀадисат бичӀчӀизаб руго гьагъаб хӀадисат магӀна, нужеца тугейла гӀадамал жиндихъе рачӀине, лъикӀа-лъикӀаб гӀамалалги гьарун, амма нуж, жиндирго тухум-кьибилалде абулеб буго, жиндирго наслуялде, нуж жодор авараг вугин абун доб наслуги босун жиндихъе рачӀинеха. Гьалъул магӀна щибха кколеб? Гьанже, масала, жив вугила аварагасул наслуялъул чи, жив къурайшилъ вугила, жив гьадин тӀадегӀан тухум-кьибилалъ вугила, жиндир умумул рукӀана гӀалимзаби. Всё, битӀараб, гӀала раъсин аб гӀарабац абула. Дус абщинаб бетӀералда тӀад лъула. ГӀала раъси ва гӀала гӀайн. Гьедин телеб дуц аббудухъе тела. Гьеб тана. Мун щиб гьабулев вугев? Дуда гьикъулеб буха. Ва мун пакикъос гӀадин терел вугунани, дуниялда кисаги кафеват гьавулев вугунани мун. Гьаниса гьекъон, дова гьекъон, гьаниса руччаби дова щвара-щвара гам, я как варкӀал гурго. Дуца дун къурайшав вукӀин, аб къурайшитин абураб, дуй щиб гьабизе бугеб? Гьеб абулеб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Дол къурайшиял гурел гӀадамал гӀелмуги гӀамалги босун рачӀараб мехалдалъ Аллагьасда цере гӀибадатги гьабун, нуж гъоб цӀарги босун жиндихъе рачӀунгейила. БичӀчӀулуги, жинда нужее жо гьабизе кӀоларила абун. Гъобги буго гъозе кьолеб хӀинкъи. КӀоларин абураб жо, гъос шафагӀат гъозе гьабуларин абураб жо гуро, шафагӀат авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул букӀуна, ли агьлил кабаир, кӀуди-кӀудиял мунагьал гьарурал гӀадамазегицин букӀуна. Гъолъул магӀна буго, нуж дагьал гъудина бугониги, надеяться гьарун, гӀамал гьабичӀого гӀамалги гьабе, гьеб мехалъ надеяться-ги гьаре Аллагьасде. Ва гӀодов чӀолев вугев, иншааллагь, жо гӀалимчи вахъинарищилаха. ЧӀаха гӀодов вукӀун кида гӀалимчи вахъунарев мун вихьизе. Жо хӀафиз вахъин ам чӀолев мун, эбелъул доб квин гьабулеб, гьеб мехалдалъ доб цӀалкӀолда гӀаскӀа гъулъухъ кванихъги балагьун. ЧӀаха лъугьараб кухня жанив кинав гӀалимчи хӀафиз дур вахъунищал вихьизе. Вахъунищал чӀаха лъугьараб рокъов. Ва чӀаха рокъов. Щибез гьокъотӀи рахъунин нилъ. Цониги гьедин чӀунахъараб. Варе, дов цо пулан чи рокъосиялда радалда вахъунила, дуца хӀафиз вахъуна гӀуйлугъав. Вахъуна гӀулаха дов. Цо дов вахъине гӀу, аб дуниялда вугищин чи вахъун гьечӀелъухъо. Гьедин ажаб бигьуларо, бичӀчӀана гури. ГьетӀи-гьетӀин ажалги, имма хьулал рекьун, гъулъун нилъее жо бижуларо. Нилъеца щиб гьабизе ккола? Нилъеца гьабизе ккола гӀамалги, нилъеца гьабизе ккола Аллагьасе аманатги гьабизе ккола. И всё. Аллагьас аманат гьабизе ккола. КӀвараб хӀалат хӀалтӀизеги хӀалтӀе. Метер мун холев гӀадин жакъа гӀибадат гьабеян абулеб буго дуда. Метер мун холев гӀадин. Дуца балеб каки ахирисеб как балеб гӀадин бай дуца гъоб. Дир гьаб ахирисеб как буго. ТӀокӀаб дир как бай дие щоларо. Хадуб абулеб, гьеб диналъул хӀакъалъ, дуниялалъул хӀакъалъ абулеб буго. Мун кидаго дуниялалда гьанив нахъе хутӀулев гӀадин, дуниялги гьабеян абулеб буго. Гьабеха гъоб. Гьединлъидал кӀиябго цадахъ бачине ккола гъоб. Рес гьечӀо нилъее дуниялги гьабичӀого, рес гьечӀо нилъее ахиратги гьабичӀого. Гьаб дуниялда вукӀунегӀанаб къадаралъ гьалъе гӀураб жо дуца дуниялги гьабе. Ахираталда букӀунегӀан гӀураб гӀамал дулъеги босиха. Дуниялда цӀикӀкӀун дуца гӀумру балеб батанани, гьанив гӀемерав хӀалтӀи мун, гӀемерав гӀарац щвелтӀахан. Дин гьабичӀо танщиб мун, гьанив вукӀун вугелъул. Гьанив хутӀул ватанани мун, гьанив хутӀуларо ватанани, ну ахираталда гӀамалги гьабеха. Цинги гьединаб жо бугоха гьеб аб дуниялалъулги ахираталъулги дужаб. Хадубги гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «ЯтбагӀул маййита саласатун». Жаназалда хадуб, хварав чиясда хадуб лъабго жо бачӀуна. Дубе хабатӀ щвезегӀан цадахъ. «ФаяржигӀу иснани ва ябкъа вахӀидун». КӀиго жо нахъ буссуна хабатӀасан, дол хабалъ гьураб меха. Цо жо цадахъ хабалъ жанив уна. «ЯтбагӀугьу агьлугьу», щибха лъабго жо дуца хадуб бачӀун дубе хабал рагӀалде щвезегӀан рокъосан къватӀиб ва жаназа унеб мехалдалъ гъусул агьлу. Гъусул эмен, вац, вас, гӀагарав вац, гӀагаралъе унеб бахъун, цадахъ хадуб жамагӀатгиха, гьеб цо. Ва малугьу, гъусул гӀарацги уна кӀиявго, боцӀи-мал ун цадахъ дубе щвезегӀан. Ва гӀамалугьу, гъусул лъикӀаб квешаб кинаб батила гъусул гӀамалгиха, десуего уна. Дубе хабатӀе. Гьанже гъов хабалъ жанив лъураб мехалдалъ, лъабабго жо гъубе жанив унаро. Цо жаниб уна, кӀиго тӀабуса уна. ФаяржигӀу агьлугьу ва малугьу, гъоб гӀарац, жодорго нахъе тар ирсилазе буссун, гъусул минаги, гъусул гӀарацги, гъоб жинда лъималазе ва инсуе гӀагар-божи гъоб уна. Гъол гӀагаралги жодор хъизамаз гъолги нахъруссуна. Жаниб щиб хутӀилеб? ويبقى عمله. Жаниб хутӀула гӀамал. Гьанже буго, диналъ вац, дуда гьикъизе. Гьаб дур хабалъе цадахъ ун гьагъаб гӀамал кинаб гӀамал бугеб? Гьединаб гӀамал, дур гӀадаб гӀамал бугев чи гьудуллъун вакьинищ дуе? ТӀоцебе суал буго. Лъица щивав чи жиндир гьикъизе кколеб. Дуца гьереси бицунеб буго. Дуца папури цӀалеб буго. Дуца гъибат гьабулеб буго. Дуца довасул, гьавасул руччабазда нахъасан, цинги гьей гьади додингин гъуди гаргадулев вуго, дузухъ мун балагьулев вуго, гьимаха кӀвараб зарал гьабулеб буго. Цо чияс дунял данде бихьун бихьани, дуца хадуб ракӀ унтун, гьимаха хӀасадги гьабун, кинил гьадин дунял бихьурмин амбитӀа ракӀ бекун, дуца хадуб лъугьунев вуго мун. Гьагъабгощинаб цо гӀамал, гьеле гьединав гьудул вакьинищ дуда аскӀов вукӀине? Дуйги гьереси бицунев, хӀажат ккараб гӀасус лъутун вагъиз кканани, лъутунги унев, кумек гьабин, амма кебек гӀарац кьен, амма гӀарацги кьоларев. Гьедин гьудул вакьинищ дуца да хабалъ вукӀине? Гьеле гьеб дуда аскӀоб букӀине буго дур гӀамал. Мунги дуда цадахъ букъизе буго дур гӀамал жаниб. Гьебмехалъ нужеца гьудуллъи цадахъ, нилъеда цадахъ унеб бугелъул, гьудуллъи гьабе, лъикӀав гьудул вукӀине тӀахъан, гӀамал лъикӀлъи гьабе. Метер къиямасеб къоялъ, гъоб хабалъе щвараб мехалдалъ, бачӀунеб буго нилъер гӀамал лъикӀав чиясул сипаталда нилъехъе бачӀунеб буго. Гъоб бихьараб мехалда цояб бачӀунеб буго берцинаб сипаталдалъун, цогидаб бачӀунеб буго коцокъа сипаталдалъун. Гьас абулеб буго: «Ва, мун цӀакъ цо бихьарав, дур гьумер бихьараб мехалдалъ, рохел бицунев чиясулха». Цо, гьанже нилъеца витӀугъатин, цере рукӀуна армиялъ вас вачӀун мех эбелалъухъ витӀула, вас цевеса чи рохел бицин абула. Цинги гьарагъадиха цо рохел ажидат гьабураб жо. Гьанже гъов чияс букӀун, гъоб вас абилалде цебе гъосул гьумер букӀуна гвангъун, гъоб гьумералъ бицун, цо бицин гъосе къваригӀун букӀинха. Гъосда абулеб буго гъос хварас: «Вагь, мун дида лъаларо, амма дур гьумер рохел бицунев чиясул гьумер буго. Мун щив?» Гъос абулеб буго: «Ана гӀамалука ссалихӀ», дун дурда лъикӀаб гӀамал буго. Гьаб нилъер какги, кӀалги, Къуръан цӀалиги, гьабураб гӀамал кинаб дандеги гьабун, гъосда вихьилин тӀахъан, инсанасул сипаталда Аллагьас гъосда аскӀов гъосде ракӀкӀелъ вачӀунев гъов хабалъе. Гъо муъминчиясе, амма капурчияс Аллагьас цӀунеги, мунафикъасе, гъодинаб квешав чиясе кутакалдасан цо балагьизе бокьулареб, цо захӀматаб, цо гӀадан балагьани хӀинкъулеб гӀадаб куц бугев чи вихьулев вуго. Гъос абулеб буго: «Вагь, мун жиндихъе анив кив?» Гьадингоцин хӀинкъарав хабалъ жанив гъов. Мункар-Накирасдаса хӀинкъарав, хоб-данкъаялъги хӀинкъизавурав, ва малаикзабаз кьабун, гӀицӀукъ-батӀалъги кьабун, ахӀтӀезе гьавурав, гъосие кьун бугеб хӀисаб-суал, гъоб гӀиларин гьанже вачӀин вуго щив, жеги гьумер квешав. Гъос абулеб буго: «Мун кинав чи? Мун анив кив?» Гьебмехалъ дур гьеб гьумер цо рохел бицунев чиясул гьечӀо. Гъос абулеб буго: «Ана гӀамалука ас-саййи». Дун вуго дурда квешаб гӀамал. ЧӀа гьанже гьагъасда гӀасул хабалъ чӀезе кӀолеб батанани. Гьанже гьагъаб чиясда лъи бокьа, диналъул вацал? Жакъа гьалаб мажгит буго, гьалаб нилъер кӀудияб бакӀ мадраса буго. Гьанже цо гьури бахъараб сордоги, цинги зоба гъугъалеб гъобги, пириги пирхулеб, бецӀаб токги гьечӀеб, щибниги гьечӀеб бакӀ вачун дуда абуна гьин цо мутагӀил, мун жакъа охранниклъун чӀезе ккун гьанивин абун, сордо борчӀизин абун, осторожлъи гьабизе ккун абунани, кӀвелада дуда гьанив чӀезе. Хас гъотӀа гъой туалеталде инкан щибда бихьулеб гъой меха. Дов цо мутагӀилас абур гӀадин, хъахӀазар рихьулел ругин, амма гьанив дурас гӀебеде уни. Гьаниса сас цояс гьадин доб нуцӀиде кӀутӀизе бегьуларо, шайтӀан бачӀун бугин ккола гъоб. ЧӀезе кӀоларо гъосда гъов. Дуда лъалеб буго, духъ турубкаги буго, бокьараб жо ахӀан чи вачӀунелъи къватӀи ине дуй лъутизе бакӀги буго анисан. Бугониги ракӀ кинаб букӀун дур, хӀинкъун букӀун, диналъул вац. Ватан аха, дов кьижун, тагӀаза ругеб мех ах гъотӀи кӀол батун да. Щибниги тишина бугеб бад, токки суму гъотӀи, какичуз аха кӀол батани. Цадахъ цоги чи вачинчӀого. Ал кӀудиязун дица бицинаро ал, кӀудиял, ил хӀинкъиларо. Ал нуж гӀада гьитӀинал чиха. КӀвез буги, цо кӀиго-лъабго чи вачун цадахъ дов нуцӀикӀалда чӀезула, жо къватӀи вачӀинегӀан чӀайин абун. Гьеб буго гьаб дуниялалда. Жакъа кивниги ин ресги гьечӀеб, къватӀиб гордо гуре, жанив вачӀин нуцӀа гуре, тӀокӀаб мунгун гӀадачи гьечӀо, цохӀо Аллагьасул рахӀму тӀущангун гьечӀеб. Гьебмехалъ щив ахӀтӀаниг гӀадамасул мун рагӀуларев, лъихъе ахӀтӀанаг цо Аллагьу гӀазза ва жаллас гурунани. Дуй кумек Аллагьас кьураб виччан тарав чи гурунани, дуй кумек гьабизеги виччаларев. Гьагъаб квешаб сипат, дурго гӀамал, дуца гьасе гьабураб зулму, дуца тӀад лъураб бугьтан, дуца лъураб гъибат, гьасухъа бахъараб, гьабураб зина, доб чороклъи кинабго дандги, доб кинабго дандги кьабун, гӀомо горо гӀадав чи лъорив дуда цеве гьале дур гьудул. ЧӀахӀ сагӀат гьанже хабалъани. Цо цебе цӀезабунигун букӀунар, диналъул вацал, гьедин букӀин бугеб жо мун гьелъе. Гьелъ абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб гӀамал буго жаниб унеб жо. Гьеб гӀамал лъикӀ гьабе. Гьеб хоб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго, нилъее гванду буго, чӀаго чагӀилъас гванд бухъула гъуба. Бищун метрго бащад гӀодоб бухъулаха, 2 метр гӀанбухъе жиги гъварид бухъе лъикӀаб буго. Имаха, гӀеблъиги букӀунаха, кигӀан батаниги, 80 батаниги, 70 батаниги, гьебги букӀунаха, гӀодоб метр бащад букӀун. Гьеле гьеб гванду буго нилъее. Амма гъо хварав чияс гъоб гванду гуро. Хварав чияс гъоб буго, яги алжаналъ ахалдасан цо ах, яги жужахӀалъул кӀаласан цо кӀал. ЖужахӀалъул кӀалахъе жукӀин вакьин дуй, алжаналъ ахизе жо, гьеб дуй ихтияр кьун буго. Гьабеха гъо, бекьихъали аниб. Роси гъутӀбиги, боси газаги, босе рахан белги, вахъа къватӀиве, хурги бекье, гъутӀбиги чӀе, гъудахъад ухаживатги гьаве, дуй лъагӀадизе гьанди гваргвара, дуй гъужо кьолари гъветӀалъ. Дур бизнесги цебе тӀола, лъикӀаб жо лъугьун дур, хурги бекьун. Батула дуда гъоб. Бекьи жо щиб батилеб дуй гъоб? Гьелеб гӀамал нилъер цадахъ билълъине буго. Гьанже мунго ургъе, кинаб гӀамал дуй бокьинеб. Я Аллагь. Аллагь гурхӀеги, Аллагьас баракатги лъеги. Хадуги цо илъа хурхара цо дагьал, ил хӀадисал росарал адабал руго, иншаллагь, хадусаса гьебги бицина. Аллагьас гьеб хабалъе унеб къоги Аллагьас иман буги бачӀаги нилъеде. Аллагьас нилъер мунагьалги чуреги, нилъер даражаги Аллагьас тӀадегӀан рорхизеги гьареги. Аллагьас нилъее кьураб нигӀмат, гьеб нилъехъе букӀадго Аллагьас гьелъул къимат гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьебги нахъе босун хадуб, гьелъул къимат гьабизе Аллагьас нилъеда биччагиги. Гьеб букӀадго, нахъе босичӀого, нилъехъ букӀадго, гьеб нигӀматалъул къимат гьабизе Аллагьас нилъеда тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъер гӀелмуялда, гӀамалалда, цин мутагӀилзабазда, мадрасабазда, мажгиталда, нилъер лъимал-хъизан киназдаго нилъер дугӀа-даматаб рощинал гӀадамазда Аллагьас баракат лъеги. Лъимал-хъизан нилъги рохизареги, нилъер эбел-эменги рохизареги. Аллагьас халкъалъе пайда, бищун пайда бугелъун, цинги халкъалъе щибниги нилъеда зарал кколарелъун, цинги гьеб гӀадамазе пайда бугелъун Аллагьас нилъ гьареги. Метер къиямасеб къоялъ Аллагьас нилъги нилъер хъизан-лъимаги, иншаллагь, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул ливаул хӀамдалда гъоркь Аллагьас данделъизе хъванги батаги. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في هذه الساعة المباركة ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا تبرأنا إليك من حولنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا. اللهم إنا تبرأنا إليك من حولنا وقوتنا والتجأنا إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا ونحن نعلم ونستغفرك لما لا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم أعنا ولا تعن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا واهدنا ويسر الهدى لنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم كما حسنت خلقنا فحسن خلقنا. اللهم إنا نسألك بما سألك به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك مما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم بارك لنا في رجب وفي شعبان وبلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم بارك لنا فيما بقي من شهر شعبان وبلغنا رمضان يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان. اللهم اللهم أكرمنا بنور العلم يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في أولادنا، اللهم بارك لنا في مساجدنا، اللهم بارك لنا في طلابنا وطالباتنا، اللهم بارك لنا في مدارسنا يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا وبمسجدنا وبمدرستنا وبطلابنا سوءا أو كيدا فاجعل سوءه أو كيده في نحره يا رب العالمين. اللهم أشغلهم بأنفسهم يا أكرم الأكرمين. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم أكرمنا بما تكرم به عبادك الصالحين. اللهم أعزنا بما تعز به عبادك الصالحين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه. آمين.